Yɛ n ku kpandi a la jɛndi yɛlimaŋ kpɛma lan yi ti ʒini ŋɔ maa di bi lahi tu ni a bɔhira ka bɔɣa zaɣili yɛn yɛli ka ʒini maa di ku tu ni a mini yes yɛlimaŋ kpɛma ka o kana ni o ti yɛli ma din ku nyɛ shɛm zaa n bala. Yɛ yɛlimaŋ kpeen din ka n kana ni n ti yɛli n taɣi a yi kana ti yuli Tuba Busta mini Carlos n ti tabili Till bɛ yaa lahi nyɛla ban labi kurigi keesi kurili a yaa ku gari kpe dini n nyɛli dini n nyɛli. Ka m bɔri ni n yɛli ya, yi bi zom Naawuni bee ya ŋɔ nima zomya Naawuni. Don Ziggy nyɛla ŋun baɣi yili palli ka di na trendira di yɛltɔɣa n-na nyɛ li ka Farilan gba nyɛ ŋun dropi EP. A understand ya? O dropi Game Over EP. So a nya bɛ lala yɛltɔɣa shɛŋa bɛ ni kuli gbubi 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 maa di yaa nyɛla din bɔri ni di ŋme n-ku bɛ yilanima maa daa. N yɛrimi ni bɛ lala yɛltɔɣanima maa di yaa pili yilanima maa ka yilanima maa pɔhim biɛɣu ʒi n-gari ka so bi wumdi damli. Ka n yina ti yɛri Tuba Busta Till Carlos yi lana naŋgbankpeen shɛli n-gbubi maa bo yi daa pun ku n yɛlila di yɛltɔɣa long time ka niriba ti tam di yɛla ka yi lan yina nti lan kpirigiri li ni yi lan yiɣisi keesi pala aba. So di nyɛla suɣilo chɛya ka Don Ziggy Farilan bɛ yila ni ŋɔ maa ka di gbana ŋme biɛla hali even gba Makasuo gba zaa o kuri aam bini o salamu alaikum maa assalamu alaikum maa dina bee ŋme m-paai din tu ni di ŋme m-paai shɛm so di nyɛ suhu chɛya ka di zaa ŋme m-paai din tu ni di ŋme m-paai shɛm n kuli yina nti yaa pilila yɛltɔɣa bibihi maa ni niriba lan zaŋ bɛ zaɣa niŋ yi ni ka tam bɛ yilanima maa yɛla aba yi niŋ zaɣ kura ŋɔ. Zaɣ bila yi yɛli ka bɛ naan yɛrimi, Yɛlimaŋ kpɛma mi ka n yɛra, sokam nyɛli yɛlimaŋ kpɛma forever, to ti bee n-chɛ yɛlibu because ti bi tu so din kuli nyɛ shɛm m-bala. Ɛɛh man yɛra, yaa yi ti kuli nyɛ face ŋɔ di bi lan tu ni a bɔɣu ni ka ŋuli bɔŋɔ m ba ka so n-lee yɛra ni yɛlimaŋ kpɛma la m-bala. Bole tɔɣu na bee bɔ ka o yɛn yɛli ka so n-lee yɛra ni n kamina ni nti yɛli yɛlimaŋ kpeen shɛli din kuli beni a yi kana zaŋ gbaai sɔɣu maa zaŋ kana hali ni zuŋɔ n-tiɛha social media la nyɛla din duɣi pam. Lala keesi ŋɔ maa mi ti daa tam di yɛla n-zaŋ domishi di daa bi ti zooi pam ka Naawuni ti na yihi ti di puuni. To zuŋɔ sɔɣu maa zaŋ kana zuŋɔ di keesi ku lan yiɣisila nimmɔhi n-yɛrila Tel, Carlos nti tabili Tuba Booster bɛ yɛltɔɣa maa di ni lan labi kurigi shɛm maa. A yi yuli bɛ turi taba n-kpɛri taba ninsalisili ni n-dihiri taba vi shɛŋa din di bi tu. Niriba ni di bi mi yɛltɔɣa shɛŋa zaa di nyɛla din yirina n-turi taba laamba, di zaa nyɛla din yirina din ni. Bɛ mi di bɔrila bɛ maŋ zaɣ kura. Ti pumpɔŋɔ bɛ mini ti bihi ŋɔ maa ŋun lee lee nyɛ zaɣ kurili ŋun mali hankali because a yi kana ti yuli Carlos yɛrimi, Tuba Busta yɛrimi, Tel yɛrimi ŋun n-nyɛ zaɣ kurili bɛ ni. To ti di yuliya ka Carlos nyini n-gari bɛ zaa amaa a mini ba yim pa nyɛ yi because a mini ba m-biifiri maa. So mi bi mi beef maa ni yina shɛli polo m-be yɛn yɛ zaɣili kayimaŋli bee zaɣili kayimaŋli yi zaa bilim na diriya maa wallahi so yi bi yɛli yɛlimi kpɛ maa yɛn yɛlli mi bilim ka bilim bila bilim diriya pam ni yi yina ti n saɣindi tabi yuli shɛli ŋɔ maa ka di zaa di ti yɛn nyɛla paɣa n yɛn yiɣisi lala fitiina maa paɣa binshiri kpɛya ni paɣa ni tooi yiɣisi fitiina. To paɣa yɛn yiɣisi lala fitina maa. Fitina ŋɔ ni yɛn pili di pilila tuuba boosta paɣa sani n-zaŋ yina hali ni zuŋɔ ka case maa zaɣisi kpim maa. Paɣa yɛn yiɣisi fitina yi puuni yi zaa yi niriba ata maa sunsuuni maa. I understand though hali yi ni daa yi biifiri taba ti daa mili di daa ka yaa ti paai ŋɔ. Bia maa ku n-yiɣisi case bilifu ka di ti chaŋ chaŋ hali nti niŋ shɛm maa. Di mi zaa di yiɣisibu ni tuuba boosta nyɛ n-gba niŋ jɛrilim. A paɣa maa ni yina ti niŋ ma yɛlimi ni o fo ma, ka a sam din ni n-niŋ hal ka Carlos gba zaa ka o ti yeei o bikurili maa n-labi ka gba kpɛna ni jɛrilim. To pumpɔŋɔ tɛha ŋuna sokam yi pun mi ŋun yɛla. Jɛrilim kam bela ŋun noli ni. To ŋun gba di yaa piigim position gba di yi jɛrigira ka to n-nyɛ 10 million paɣa di zuɣu. I understand ya because i dirila ti saha maa. Yi ni zaɣ kura ŋɔ yi ku tooi mali case nima ka ninkura mali li je tinim bihi nti yɛn yina nti pahi yɛriya ti ni bɔri shɛm. Yɛlima n kpɛma lana maa mi pun yɛn yɛrigi kam tumi n yɛli n yɛli li mi because i naɣindila ti hankali maa. Abba ku nyɛmi yi turi tab laambi shɛm n turi taba jilima lan kani so mini Naawuni. So ti yiriya yɛlinim ka ti yɛn yuli ka kpuɣi i naba. Pumpɔŋɔ i ni niŋdi shɛm ŋɔ maa banim ka ti lan yɛn yuli domin i ni nyɛ ti biɛya. Banim ka ti ni lan yɛn yuli ka kpuɣi bɛ life because yinim di yɛn chɛ ka ti baŋ.